Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos teeme kiire pilguna ülevaate Revit 2014. Versioonis olevast pilves renderdamisest ehk siis renderdusest, mis kasutab Autodeski veebiteenust, Autodeski ressursse. Ma olen sellest ka varem rääkinud ja rääkinud siis Revit LT baasil, aga mõistagi ka Revit täisversioonis on see olemas. Millele aga selles videos ma keskendun on asjaolu, et 2014. Versioonist alates on renderdamine pilveteenust osaliselt tasuline ja osaliselt siis ka tasuta. Ja nendele nüanssidele siis tähelepanu pööramegi. Ma ei hakka selles videos üle kordama kõike, mismoodi seadistada üles renderdust Revit tarkvaras ja muuhulgas siis ka seaded, mis on osalt leitavad properties aknas Camera ja Rendering Settings edit nupul, kust muuhulgas on võimalik siis valida, millised valgusallikaid näiteks me renderdame, aga keskendun just asjaolule, et mis on muutunud 2014. Versiooniga. Kuna tegemist on veebiteenusega, siis see eeldab seda, et me oleme sisse loginud ja sisse logimis näitab siin ülal paremas nurgas minu kasutaja nime, et ma olen siis sisse loginud, saan siis ka mugavalt vaadata enda konto andmeid. Seejärel, kui nüüd soovida renderdada Autodeski pilveteenuses, ma lähen paanile View ja seejärel on siin nupp Render in Cloud. Veel kord, Revit LT tarkvaras on renderdamine võimaldatud ainult läbi pilveteenuse, mistõttu see kehtib ka siis Revit LT kohta. Klikides nupul Render in Cloud kuvatakse meile jällegi esmalt üldine dialoog, mida peame siis järgima selleks, et pilti edukalt renderdada. Siit ma jätkan Continue. Järgmine dialoog kuvab mulle nüüd juba muuhulgas siis ka väikese erinevuse võrreldes eelmiste versioonidega. Nimelt siis sellel hallil taustal ma näen siis enda krediiti, ehk siis enda saada olevat krediiti, palju mul on võimalik pilte renderdada. Mis teeb aga asja huvitavamaks on see, et teatavate seadete korral on see renderdamine tasuta. Aga ülevalt alla siis need põhiseadet kõigepealt. Mul on hetkel lahti siin taustal Reviti näidisprojekt, mis installeeritakse Reviti tarkvaraga ja olen siit siis välja valinud ühe 3D vaate, mis on olemas olev, kannab nimetusse Living Room ja ka projekti brauseri aknas ma näen Living Room, et on see tumedamas trükis. Seejärel Output Type on Still Image. Siit on võimalik valida ka teisi variante, kuid rõhutada tuleb siis seda, et need ülejäänud variandid on juba tasu alla kuuluvad. Render Quality on hetkel siin standard, aga ma näen, et siin on võimalik valida ka Final. Jällegi, juhul kui ma valin Final, siis ma hakkan sellest nii-öelda maksma. Ja üks oluline asi on veel ka pildi suurus, Image Size, mis siis väljendatakse siin resolutsioonina ja vaikimisi peaks olema siin valitud 1000x547. Nimelt juhul, kui see resolutsioon jääb alla ühe megapiksli, siis sellisel juhul see klassifitseerub automaatselt tasuta renderduseks. Kuid rõhutada tuleb siin siis seda, et ka renderduse kvaliteedi seaded ei tohi olla maksimaalsed. Nii et kui ma jätan Image Size siin 1000x547, Expose, seda ma võin siin muuta Advanced ja Native ja File Format, kas siis näiteks PNG või JPEG või TIFF-formaat. Jooksvalt ma näen siin hallil taustal siis seda, et kas ma hetkel kulutan enda krediiti või mitte. No teeme väikese näite. Kui ma võtan siit Output Type ja võtan näiteks Interactive Panorama, siis ma näen, et ma kasutan enda 25 krediidipunktis siis ütleme ühe ära. Samas sõltuvalt nüüd ülejäänud seadetest võib see kulu olla ka suurem. No näiteks kui ma võtan siit Still Image ja seejärel võib-olla Render Quality võtan Final, endiselt 1, aga kui ma võtan Image Size, võtan siit näiteks maximum, siis ma kulutan juba 9 punkti enda 25. See punktide hulk on varieerum, mis siis iga litsentsiga saadakse vaikimisi. Et sõltub näiteks sellest, kas me ostame Reviti üksik litsentsi või Reviti suidina, aga jooksvalt ma alati näen, kui palju ma kulutan. Üldine soovitus on siin see, et isegi kui neid punkte on esialgu siin oi-oigu palju või võib tunduda, et oi-oigu palju, siis ikkagi renderdamise juures tasub esmalt see renderdus teha tasuta variandina. Et näha, et kõik sobib, see renderduse kvaliteet on piisav, et seda kasutada ka näiteks esitlustes. Mõnel juhul aga siis on vajadus saada veelgi parema kvaliteediga pilti. Sõltuvalt seadetest, mina võtan siit nüüd hetkel tagasi jälle Medium. Kui Render Quality jääb Final peale, siis ma näen jällegi, et mul on siin kasutan ühte punkti, aga võtan siit siis Standard. Lisa info selle kohta, mis puudutab nende punktide kasutust, leiab ka siit lingi all Cloud Credits Fog ja see avab siis veebibrauseri vastavalt lehel, kus kirjeldatakse lähemalt, mida tähendab tasuta renderdus, mida tasuline renderdus, aga põhiosas siis sai see ka ära räägitud juba ja siin on ka võrdlus olemas standard ja siis lõpprenderduse kvaliteedist
proovimise mõttes standard on piisav, et saada aimu pildist või vaatest tervikuna. Mul on võimalik panna siin jällegi linnuke, kas ma soovin seda infot saada ka enda e-postile, nimelt siis kui renderdus lõpetatakse, aga seejärel juba võin klikkida nupul Start Rendering, mudeli info saadetakse nüüd minu Autodeski veebi kontole. Kui see info on üles laetud, siis ma võin juba edasi mudeliga töötada, see renderdamine toimub siis juba Autodeski serveris ja mul on võimalus näiteks korraga saata ka mitu erinevat vaadet, mis on siis just selle pilves renderdamise üks eeliseid, et mida ma ei saa teha näiteks Revit'i sees oleva renderduse töövahendiga, mis kannab siis lihtsalt render nimetust. Mul on võimalus vaadata ka, kui kaugele minu renderdus on jõudnud, klikkides siin enda konto nime peal ja klikin seejärel Render Progress, avatakse vastav veebilehekülg siis minu brauseris ja siin näen enda kõiki projekte, mida ma olen üles laadinud ja näen ka jooksvaid renderdusi, mis siis hetkel on käimas. Siin on jookseb siis väike valge riba, ühel hetkel on see jõudnud paremasse serva, mis siis tähistab renderdumise lõppu ja lisaks kuvatakse mulle ka vastav sisuline teade. Ja ühel hetkel, kui see pilt on renderdatud, siis kuvatakse ka teade, render complete, saan liikuda põhimõtteliselt siin oleva linki kaudu jällegi siia samasse keskkonda või veebilehele ja siin olles ma juba saan seda pilti vaadata, kui kaua võttis see renderdus näiteks aega, mis on selle pildi üldi info, milliste seadetega ma seda renderdasin. Saan ka klikkida siin allapool suunatud noolel ja valida Show Preview Image. Ma näen, et see pilt on üsna kõrge kvaliteediga ja veel kord tahan rõhutada seda, et see tasuta variant võib üsna sageli täita meie lõppvajaduse. Ja selle olemasoleva pildi saab mõistagi siit ka siis alla tirida, salvestada või siis jagada mõnes teises keskkonnas teiste kasutajatega. Sellega tõmban ka videoseeria kokku. Rõhk oli siis näidata, mis mõjutab, kas see renderdus on tasuta või tasuline ja pöörata tähelepanu ka sellele, et tõesti meil on võimalik kasutada seda teenust ka tasuta kujul. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.